Cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam manus kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam dadi kaum buruh, dadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang ndak amat-amat besar, ya rupa-rupane malah. Mulai Nabi ku ista'adzan bin Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau males udah cilik. Orang Islam nak iskon kukur-kukur, wah betara karuan loh. Wes kon kongkoi kon kukur, betara karuan. Mengenai jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-faragh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Wong kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya betul pak akumulasi, mereka males kan, males galang masa, males dinamika, barang keselip wong gemak, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora kayak menang, bener gak penting, pokoknya ada gedeng pokoknya, barang kalah mbek Cina terus, wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara, kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit guys? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Iki jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nyempak. Ya wis nak ra mek berarti ya rasa dagang tak terakhir rongmu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu kan? Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan. Andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, enggak meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Atus tepung ge sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Pemenang saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo mal. Balik sing arep kacau balo mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemales? Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin jubuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya enggak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok. Mergo kita itu sih ibu. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayane ya tinggi. Terus ora ngaso kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk napa? Termasuk diistiagai minal jibni napa? Wal kasal. Ini kita terus akan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara laysa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ad dalan ati ayul qalb tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anghu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kula mata ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan mak. Wala tamsilan ojo lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Ojo lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Nggih ngrasa bener dhewe, ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mleten-mleten wong ndak iso jebrolno bumi. Inna ka sak temne sira lan takriko iku ora bakal iso jebrolno sira al ardo ing bumi. Tasku bahate sing jebrolno sira ha ing arep. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Kalau tumeka biji barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, salah satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletehmu ngono, jebule apa yang punya Everest itu dengan jaket. Berarti kowe manusia sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang li.
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Dibeleng gletek isane selamat buta napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, soalnya Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku tak keren. Maksudnya mati ini tidak terhormat. Mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Orang nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti ke utek. Mati. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara diterenggi, misalnya dilinggis, ini kok pantas. Pancen dilinggis kok gak lo, iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Perang leceh nonton. Ya. Meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, ambek semut sitok gegere gak keren. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno ambek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah di gajah itu gampang. Lebih canggih. Akeh jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawe ini lebih angel. Gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak Pak. Gampang. Itu takokno pematung yo. Mate pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Iku mate lem. Jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lha iki ora ana wong nonton bak udutan nyamuk. Iku gajah cek sam. Ana pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk. Gedene yo padha, desene padha. Rak milih wis 1 juta lah gajah ya karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belalai cek gampang. Gajah itu belalai ini bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalai. Belalai ini bolong. Itu lembang bolong itu belalai ini nyamuk. Bolong itu serah kesampean. Bolong ini belalai ini apa? Ini bolong ini belalai. Saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah ngono. Lah anak nyamuk cuwili ijek itu bolongin apa belalene. Wis ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wis ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi itu canggih nyamuk dibanding gajah, canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Dia belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati ge mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki ya. Lha nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Lho to. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket, sebuah benda nah. Walan tatluhul jibala tulan. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tatluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruhi utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh wow, aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kita mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakna sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh ahli Makkah ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadha ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kese pira-pira anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Benatung sak tembe sira kabeh lata kuruna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Kawalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah dia anak wedok. Dikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. Walakot saraf nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah ya Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Ini kalau terang sing menyangkut nih gitu, sing nopo. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan.
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga tuh. Lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Iku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batalo sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil akhir, dia tidak akan rugi juga tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ora ketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan. Tak kei jebule wong cek pancet. Itu paling rumah ponaan nih. Rata-rata kenapa di paling nak ngelaan berak ketun. Cileke tak rumat, gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia ngrumati dengan kompensasi sosial. Saiki jero sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumat ben sampeyan aku tuwek jero. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lorong biasa Pak D lorong tua anggris. Orang mengerti komentar biasa wong tua gergas. Iya dong menurut aku kok kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak tua bermeripate kunang ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Jadi kiai kudu ngono. Jadi kiai nang rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu, buka duit mbok ulang. Jadi lebih pada politik, betul kepentingan. Kiai ini P3, murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas ati muloro, ngenes tenan. Mane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas ku mangan ati ngono ngambil. Enak ikhlas ku gampang. Lu apa? Ikhlas.
Terus kan gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihannya wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra gak Gerindra opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni yo. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nutimukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran. Mainstream, ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat, utawa ninggone tonggo fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling, ya wonten mawon. Ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik ana ulama Bani Israil sugih. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak. Ya. Ini cerita Nabi itu tentang hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya yang sedekah yang lonte, wak perkara untuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte itu untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasi ini napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kalau bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya ono maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita tidak nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekah, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekah kuning lonte nak meno dadi tobate. Sedekah kuning maling ya nak meno dadi tobate. Sedekah kuning wong sugih nak meno gelem ikhtiar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya ngrumat kandalen, itu paling ngekei mangan mbek uang jalan, itu nak sing medhit, uang makan mbek uang jajan, itu termasuk dianggap piye lomo. Nak kiai medhit malah ngekei mangan tok, ora tau ngekei duit. Itu mung dihitung burah terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan tidak isak mono wis cukup, wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, dene bayar 600.000 miyah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 itu artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andekan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing makal ora ono balikane blas gelem ra gelem dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekah wong saleh ya apik, tapi sedekah wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya orang nakal untuk sedekah untuk dienggo nyabu, orang nakal untuk sedekah untuk dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana, tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakal sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh mesti rataruan. Lho saiki lho ini wacana, lho ora tenan nih. Mulane kiai-kiai saleh mulai dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewa. Akhirnya mau kancanan wong saleh, ya. Mergo jajal tahu kancanan kecil.
Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu di orang nakal, kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon iki, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimilakno kancaku. Rene diarani najis. Wis sampai aku moro mamneh, Mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku nakal ngene kok tetap dihormati, tetap apian. Sebelum aku salah, nyongkoku minta aja itu salah. Sebelum dia itu dikancani ya asik. Mungkin rimanya urusan asik kan nih. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, karena hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demi. Coba kalau dulu kali Jogo gak belum kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbak ketoprak urusan sek kabeh. Ini gara-gara ono susupane wali kan tembangnya ono tembang kalimat podo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama misalnya alat malahi, mbok haram no yo repot. Yo nak penyanyi ini serono, karwan haram. Itu saja tidak murni karena musiknya, karena kasful au. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik, dipakai siapa itu Haddad Alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Nanti kalau buatan pendapat, jadi sing haram alat musik fakot itu buatan pendapat. Karena bagaimanapun haram sumus ma'ala itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Dan gitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai opik, dipakai Haddad Alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora haru saat ataupun nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini tulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi blotor, ya wong sahabat tenan, kriminal kan. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ana wong udo, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik. Mbek Haddad Alwi. Lha maksudnya piye to mbah menawa haram? Enggak, nah ini rapopo itu juga kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono opik, ono sulit saja siap. Beda sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karena kegunaan ya kan. Ya, tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jodoh si uang ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hajikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ngendikane Nabi, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dene digo haram ya dadi itu. Artinya sifatnya barang itu netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih liwat ngaji niki, kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung ndak. Tapi kita punya khazanah
untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa istihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kalau lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing ora ono sing anda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang nggak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem kiai ning rutan-rutan, kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bendina dakwahe ning rutan, orang kiai ning jamaah taklim ta teng budi rutan, wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang kerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Iku rupa-rupanya mergora anak. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek pangeran. Itu gedeng maksiat perkarane sitok kok ora maksiat kok mergora anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kada. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dadal nek iku anak ta apa nak muga-muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Ya salah anak dhewe ngiyangi. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir, ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Him cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah. Mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah. Bunuh saja. Mbak Allah dipateni dituruti. Ora dipikir mbak pangeran dituruti dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain nyembah berhala. Iya him cara kowe pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Dehim Ismail itu sembelih pateni. Dipikir Mbak Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dari pangeran. Him kowe pas ngongkon aku mateni tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi. Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ora langsung dipateh. Ki ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak. Lan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cacah blodor wong nasional. Pusing bapake. Buah bae kuwi tinggal sak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat e. Ndelalah guse seneng foto. Akhirnya gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Mbak dhisik apa pasut to saiki bodho enggak? Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin sampe dene, saiki dadi pacare anake. Akhire cung muga-muga dadi capek. Lah yang gladeng. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu dah. Lalu kalau termasuk ulama yang sering ngopi ambaan ngebet, biasa kalau nang yoga nggih ngebet. Dibatan bajinan nggih biasa. Ben roh donya. Beneran apa? Donya. Ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu melete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Niki kula biasa mawon. Karena kula ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Ayo ra donya niki biasa mawon. Dicucuk wong biasa, dipisahi yo napa? Biasa. Nggih urip wis ngaten niki ape. Ya karena setelah dipikir itu benar benar. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat. Tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah dengan paringi hidayah.
Beri waktu ya Allah untuk dia tuh mergo sing maksiat, anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Mane tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita, wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti menungso iku do maksiat, tenane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran kuwi ora apa. Tahun jare kuwi ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah salah. Tenan Gusti, ngajar maksiat tenan. Lho mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenan. Harut marut ku njajal. Jika nafsu diturunno ning bumi. Lha coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Nek cerita kita. Ada harut marut langsung diperkosa. Jare pangeran, manusa nak apel zina, ngenteni kerayu setahun 2 tahun ku malah langsung. Saya lumayan menulis, saya tahu nimbang. Karena gue dikei nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun-ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewala, godeng PKB dalam mantune PKB. Gedeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Ana kula mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau nek SD anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ya kuwata, kiai gedeng Muhammadiyah. Lah anak iku ya pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Ya gedeng PKB ben anak pacaran kae. Pokoknya kena keluarga itu hampir lebur. Yang kena keluarga pengapes. Enggak bisa. Mana saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku fadru ilau ilallah. Sementing kabeh iku udrabika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki malam mengke ngombe